Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei jangx feix hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo ih hnoi dauh dauh yiem longx nyei. Yaac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh longx fih hnangv nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux kuinx ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv yiem Hakv^gai da'yietv zaang da'yietv taux 15 yiemc. Hakv^gai da'yietv zaang da'yietv taux 15 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yiem Ndaa^li^atc zoux hungh da'nyeic hnyangx 6 hlaax saeng-yietv, Ziouv longc douc waac mienh Hakv^gai douc waac mbuox Se^an^ti^en nyei dorn, Yu^ndaa nyei saengv-ziouv, Se^lupv^mbaa^mben, caux Ye^ho^saa^ndakc nyei dorn, Yo^su^waa domh sai mienh. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Naaiv deix mienh gorngv, Ih zanc maiv gaengh taux ziangh hoc ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Ziouv aengx longc douc waac mienh Hakv^gai douc waac gorngv, Hnangv naaic, ih zanc taux ziangh hoc meih mbuo ganh yiem ceix daaih longx nyei biauv, guangc jienv zaangc Ziouv nyei biauv benx biauv-mbaang fai? Ih zanc Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnamv mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor yiem? Meih mbuo zuangx camv mv baac siou duqv zoqc. Meih mbuo duqv nyanc mv baac yietc liuz maiv beuv, duqv hopv mv baac yietc liuz maiv gaux. Meih mbuo duqv lui-houx zuqv mv baac maiv maaih haaix dauh siouv. Haaix dauh duqv gong-zinh yaac maiv gaux yungz maengc. Nernh nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnamv mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor yiem? Oix zuqc faaux wuov jiex mbong lorz ndiangx daaih zoux zaangc Ziouv nyei biauv. Hnangv naaic yie ziouc a'hneiv naaiv norm biauv yaac duqv mienh taaih yie. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo hnamv daaih meih mbuo duqv siou camv mv baac duqv zoqc. Meih mbuo siou ga'naaiv taux biauv, yie yaac zoux waaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie nyei biauv corc benx biauv-mbaang. Meih mbuo gorqv-mienh kungx goux gorqv-mienh ganh nyei biauv hnangv. Weic naaiv lungh maiv bun mbiungc-suiv njiec, ndau yaac maiv cuotv gaeng-zuangx. Yie heuc deic-bung haanz, bun ndau nqaai, liemh ndeic liemh mbong, mbiauh ndeic, a'ngunc huingx, ga'laanv huingx caux ndau cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv. Liemh mienh liemh saeng-kuv aengx caux meih mbuo nyei buoz zoux nyei yietc zungv gong. Hnangv naaic, Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben, caux Ye^ho^saa^ndakc nyei dorn, Yo^su^waa domh sai mienh caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei baeqc fingx muangx Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, nyei qiex caux douc waac mienh Hakv^gai nyei waac weic zuqc Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh paaiv ninh daaih. Zuangx baeqc fingx yaac taaih Ziouv. Ziouv nyei douc fienx mienh Hakv^gai douc Ziouv nyei waac mbuox baeqc fingx, Ziouv gorngv, Yie caux meih mbuo yiem. Ziouv dongz zuqc Se^an^ti^en nyei dorn, Yu^ndaa nyei saengv-ziouv Se^lupv^mbaa^mben, caux Ye^ho^saa^ndakc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh nyei hnyouv, yaac dongz zuqc zuangx baeqc fingx nyei hnyouv. Ninh mbuo ziouc daaih ceix Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, nyei biauv. Se yiem Ndaa^li^atc zoux hungh da'nyeic hnyangx 6 hlaax 24 wuov hnoi jiez gorn. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei douc waac mienh Hakv^gai yiem wuov jaax lungh ndiev se leih maiv go 520 BC fai 520 ndaangc Giduc nyei ziangh hoc. Mbuo yaac jangx duqv gorngv, dongh Yu^ndaa Fingx zuqc guaatv nyei ziangh hoc se leih maiv go 586, 87 BC fai ndaangc Giduc nyei ziangh hoc. Mv baac taux Hakv^gai wuov jaax lungh ndiev se weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz waac bun Yu^ndaa Fingx nyei mienh, se daaih hnangv zinh ndaangc ninh laengz bun Apc^laa^ham, laengz bun I^sakc caux laengz bun Yaakopv wuov nor. Tin-Hungh laengz bun nyei waac ninh yietc liuz maiv bungx ndortv. Yietc doic jiex yietc doic Tin-Hungh zungv zanc-zanc gorngv mbuox ninh mbuo ninh laengz nyei waac, ninh oix ei jienv tengx Yu^ndaa Mienh, tengx I^saa^laa^en Mienh. Yu^ndaa Mienh se zuqc Mbaa^mbi^lon guaatv ninh mbuo mingh. Mv baac nqa'haav benx ganh dauh hungh diex gunv ninh mbuo mi'aqv, se benx Besie nyei hungh diex. Wuov dauh hungh diex nyei mbuox heuc Sailatv. Tin-Hungh longc ninh zoux gong. Tin-Hungh ganh bun Sailatv maaih hnyouv korv-lienh Yiutai Mienh. Tin-Hungh ganh bun Sailatv maaih hnyouv zoux longx bun Yiutai Mienh, ziouc nqoi nzuih Yiutai Mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem daaih ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zinh ndaangc mbuo yaac duqv gorngv jiex nyei, gorngv taux Yiutai Mienh nzuonx daaih ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo buangh ninh mbuo nyei win-wangv daaih nyauv ninh mbuo, daaih hoic ninh mbuo, dangv ninh mbuo nyei jauv za'gengh aqc za'gengh kouv haic. Ninh mbuo ceix jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh, ninh mbuo yaac oix zuqc mbungh jienv maiv bun ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo. Maaih deix zoux gong, maaih deix oix zuqc mbenc nzoih mborqv jaax nyei jaa-muotc zuov jienv, se gorngv win-wangv daaih nor, ninh mbuo ziouc haih caux ninh mbuo nyei win-wangv mborqv jaax. Mv baac Tin-Hungh ganh goux jienv ninh mbuo, Tin-Hungh ganh beu jienv ninh mbuo. Win-wangv daaih nyauv ninh mbuo, daaih hoic ninh mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh maiv nqoi nzuih bun win-wangv za'gengh daaih mborqv ninh mbuo, borngz ninh mbuo. Mv baac maaih ziex nzunc ninh mbuo oix zuqc dingh jienv maiv haih gomv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, maiv haih ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc win-wangv daaih nyauv ninh mbuo. Win-wangv sie jienv waac oix daaih hoic ninh mbuo, mietc ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, da'faanh haaix zanc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor, maaih ziex nzunc mbuo maiv duqv baengh orn nyei zoux ndongc haaix, se laaix haaix nyungc ga'naaiv? Se laaix Saadaan zoux nyei gong aqv. Ninh haaix zanc yaac mangc jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv jorm maiv namx nyei, maiv nitv Tin-Hungh nor, ninh mbuo haih duqv njien-youh nyei yiem nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh ndongc haaix zungv maaih buangh ziex nyungc nyauv nyei sic daaih hoic ninh, weic zuqc Saadaan oix dangv jienv Tin-Hungh nyei gong, maiv oix bun Tin-Hungh nyei gong mingh. Daaih hnangv zinh ndaangc Yiutai Mienh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Saadaan ziouc lorz ziex nyungc jauv daaih dangv ninh mbuo wuov nor. Daaih hnangv mbuo yiem Laauh deic nyei mienh muoz, hnangv yiem Zong Guoqv nyei mienh muoz, hnangv yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz, yaac fih hnangv nyei. Maaih deix ninh mbuo zungv maiv zeiz yiem guon jienv nyei deic-bung, ninh mbuo yiem duqv bungx nqoi nyei deic-bung. Mv baac ninh mbuo jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, zungv maaih nyauv nyei sic, maaih sic daaih hoic ninh mbuo, dangv ninh mbuo fih hnangv nyei. Weic naaiv ziouc oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv mbuo oix zuqc jangx jienv, Da'faanh mbuo longc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo zungv buangh ziex nyungc jauv daaih dangv mbuo nyei. Mv baac mbuo maiv dungx tuix bouc. Mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih zoux ziangx dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Naaiv se mbuo dauh dauh horpc zuqc hnangv naaic zoux ziangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Mbuo dauh dauh oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo maaih qaqv haih zoux taux ziangx mingh. Mienh muoz-doic, meih jangx duqv meih nyei nza'hmien nor, meih maaih deix buangh taux naaiv nyungc jauv nyei fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo zoux liangx-ndeic yaac wangc nyei, mbuo zuangx ga'naaiv yaac longx nyei, yungz jai yungz dungz yungz saeng-kuv yaac longx nyei, yungz ngongh lo haaix yaac longx nyei. Dongh mbuo yungz daaih nyei saeng-kuv fai mbuo zoux liangx-ndeic siou daaih nyei gaeng-zuangx, mbuo maaic yaac duqv nyaanh camv nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maiv nangc dingc. Jangx zuqc mbuo zornc duqv nyaanh camv nyei mv baac mv hiuv duqv mbuo nyei nyaanh jiex haaix ndau, yaac maiv zeiz janx-zaqc daaih nimc mbuo nyei. Mbuo yaac jangx duqv mbuo maiv gaengh duqv longc maaiz ga'naaiv camv. Naaiv se dongh wuov deix Yu^ndaa Mienh buangh nyei jauv aqv. Ninh mbuo nzuonx daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo buangh ziex nyungc kouv mv baac ninh mbuo jorm hnyouv nyei ceix Tin-Hungh nyei biauv. Mv baac maaih douc ninh mbuo nyei win-wangv nyauv gau ninh mbuo, ninh mbuo ziang naaic guangc jienv maiv ceix Tin-Hungh nyei biauv, zoux jienv ninh mbuo nyei lingh ndeic mingh, lorz jienv ninh mbuo nyei zinh nyaanh mingh. Ninh mbuo ceix ninh mbuo ganh nyei biauv longx jienv mingh. Zoux gau win-wangv yaac maiv nangc daaih nyauv ninh mbuo, ninh mbuo yaac duqv kuh yiem aqv. Mv baac ninh mbuo bungx lorz Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo guangc jienv maiv ceix Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo ganh yiem nyei biauv ndongc haaix longx. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei biauv corc benx biauv-mbaang, mv baac ninh mbuo guangc jienv maiv ceix. Laaix ninh mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor maiv horpc. Laaix ninh mbuo zoux nyei sic maiv puix Tin-Hungh, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh ziouc maiv ceix fuqv bun ninh mbuo camv ndongc haaix, bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv, ninh mbuo maaih nyanc nyei yaac maiv beuv. Ninh mbuo duqv hopv nyei yaac maiv gaux. Ninh mbuo duqv lui-houx zuqv nyei mv baac maiv siouv. Ninh mbuo siou duqv ga'naaiv-zuangx camv nyei an jienv wuov biauv, Tin-Hungh yaac maiv tengx ninh mbuo goux. Ninh mbuo siou daaih nyei ga'naaiv yiem wuov biauv ziouc huv ziouc waaic maiv benx mi'aqv. Maaih diuc jauv nor, m'daaih hnangv mbuo nyiex jienv ga'naaiv mingh, mv baac mbuo nyei mbuoqc tong daaih ga'naaiv cuotv jienv mingh, mbuo taux biauv ziouc maiv maaih benx. Hnangv mbuo siou nyaanh nyei mbuoqc nor, mbuo zorqv nyaanh camv nyei dapv jienv siou jienv, mv baac zoux zoux ninh ganh ndortv deix, zoux zoux ninh ganh zitc deix. Mbuo haaix zanc yaac jangx jienv mbuo corc maaih nyaanh camv deix nyei. Mv baac zuov duqv mbuo qiemx longc jaa-dingh jaa-dorngx nyei ziangh hoc, mbuo zorqv daaih maaiz ga'naaiv, mbuo haiz maiv duqv maaiz haaix nyungc, nyaanh yaac nzengc mi'aqv. Wuov deix Yu^ndaa Mienh buangh nyei jauv se hnangv naaic nor. Weic zuqc ninh mbuo la'kuqv deix Tin-Hungh nyei en, ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo zoux duqv kouv nyei, mv baac siou nyei ziangh hoc maiv duqv ndongc hnangv ninh mbuo hnamv wuov nor. Ninh mbuo siou duqv daaih nyei, horpc zuqc duqv aqv, mv baac corc maiv duqv nzengc, aengx maaih ga'naaiv haih waaic, maaih ga'naaiv haih zitc. Se gorngv beiv mbuo nor, mbuo siou mbiauh hmeiv daaih, aengx maaih nauz mingh gueix mbuo nyei, maaih saeng-kuv mingh nyanc mbuo nyei, aengx maaih mbiungc fuix njiec bun ninh haih guqc nyaah, bun ninh jiex mbuov lo haaix ziex nyungc nyei. Naaiv deix yietc zungv cuotv daaih hoic ninh mbuo nyei jauv, se laaix ninh mbuo maiv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac mbuo jangx jienv Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei waac, Tin-Hungh maiv bungx ndortv, Tin-Hungh maiv bungx guangc. Ninh mbuo zoux nyei sic m'daaih hnangv gaax ninh mbuo maiv hnamv Tin-Hungh ndongc daauh dangh wuov nor aqv. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc jiex ndongc naaiv gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh guaix laaix lopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv gunv haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doqc zorqv wuonv lorz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv naanc diex kouv zorqv sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh guaix laaix lopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv se maiv zeiz kungx Yu^ndaa Mienh ganh buangh hnangv. Meih yaac haih buangh nyei. Yie yaac haih buangh nyei. Yaac maiv zeiz kungx dongh sienx fim mau nyei mienh haih buangh hnangv. Dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, maaih ziangh hoc yaac haih buangh nyei. Weic zuqc mbuo yietc zungv daaih benx baamh mienh. Se gorngv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei cuotv mbuo laangz daaih nor, ziouc haih nduov zuqc mbuo ziangh laangz fai dauh dauh mienh haih mingh lorz nyei. Mbuo lungh ndiev mienh yaac m'daaih hnangv mbiauz nor haih zuqc nduov nyei. Mbuo jangx duqv mbuo mingh maaih deix mbuo buatc ndoqv wuom nzang nyei, buatc maaih mbiauz-dorn camv nyei, mbuo nzaaux norm la'bieiv-njang yietv guaengx njiec bungx dangh, nduov wuov deix mbiauz ziangh guanh nyei tiux da'nqaang daaih mangc daaih hnomv, laaic duqv ninh mbuo duqv yietc donx domh orv nyanc aqv. Hnomv liuz hiuv duqv maiv zeiz ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo daaih zuqc nduov mi'aqv. M'daaih hnangv mbatc mbiauz nyei mienh hiuv duqv mbatc mbiauz nyei jauv nor. Se gorngv mbatc mbiauz nyei mienh ninh mbuo oix mbatc mbiauz-daanh mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbiauz-daanh mienh naaic oix nyanc nangh-nzung, ninh mbuo ziouc wetv nangh-nzung mbatc ziouc nduov duqv mbiauz-daanh mienh nyanc aqv. Se gorngv ninh mbuo oix mbatc mbiauz-dungx gong nor, mbiauz-dungx gong naaic haaix nyungc ninh mbuo yaac nyanc nzengc. Gaengh biei ninh mbuo yaac nyanc, nangh-nzung yaac nyanc, gaengh junv lo haaix jomc-nyeic haaix nyungc ninh mbuo yaac nyanc nyei, dorh naaiv nyungc mbatc ziouc duqv aqv. Se gorngv oix mbatc mbiauz-baeqc lo haaix nor, mbiauz-baeqc ninh mbuo maiv nyanc nangh-nzung, ninh mbuo nyanc gaeng hnangv, oix zuqc lorz gaeng mbatc cingx daaih haih duqv. Wuov deix Yiutai Mienh se zuqc nyaanh nduov ninh mbuo, zuqc ceix ninh mbuo ganh nyei biauv, zoux liangx-ndeic jangv, lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv nduov ninh mbuo, lorz kuh yiem njien-youh nyei jauv nduov ninh mbuo, ziouc nduov zuqc mi'aqv. Weic naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv, maiv dungx bun baamh gen nyei jauv nduov mbuo leih Tin-Hungh go. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ih zanc maaih mienh camv nyei zuqc zuangx miev nyei jauv nduov ninh mbuo lorz nyaanh. Maaih ziex dorh ninh mbuo zunc nyaanh ziouc guangc jienv maiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh zuangx miev maaic, fai mingh tengx mienh zoux gong japv miev nyei biangh-maaic, za'gengh duqv nyaanh camv gau mv fungc aqv. Naaiv deix jauv mv daan hnangv a'jang mbuo gorngv mbuo zorqv norm la'bieiv daaih zoih njiec wuom-domh nduov mbiauz biomv dangh daaux nqaang daaih mangc naaic norm la'bieiv wuov nor. Mbuo zoux gong lorz nyanc lorz hopv nyei jauv se maiv zeiz zanc-zanc dorngc, weic zuqc Tin-Hungh daaih zeix mbuo daaih horpc zuqc zoux gong. Mbuo m'daaih horpc zuqc zoux gong lorz nyanc lorz hopv, yungz mbuo ganh nyei maengc yaac yungz mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc. Mv baac mbuo yietv jiex dongh wuov mbuo qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, mbuo benx mauv nyei jauv mi'aqv nor, mbuo ziouc dorngc aqv. Se gorngv mbuo mauv jienv mingh nor, mbuo ziouc leih Tin-Hungh go. Mbuo mauv jienv mingh nor, mbuo ziouc guangc Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mauv jienv mingh nor, mbuo ziouc guangc maiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Gunv zoux mbuo ganh gunv leih Tin-Hungh go. Mbuo gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go nor, mbuo nyei hnyouv ziouc gunv zoux gunv namx jienv mingh. Zoux zoux mbuo ziouc haiz mbuo maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Zoux zoux mbuo ziouc haiz mbuo qiemx zuqc lorz zinh nyaanh gaux aqv, mbuo bangc zinh nyaanh gaux aqv, mbuo maiv qiemx zuqc bangc Tin-Hungh. Dongh naaiv deix qangx aqv, se gorngv mbuo haiz mbuo nyei hnyouv ndongc naaic namx, mbuo haiz mbuo maiv qiemx zuqc bangc Tin-Hungh. Maaih deix nziex mbuo corc daux gaux tov Tin-Hungh nyei, mv baac maiv zeiz ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei hnyouv tov aqv. Mbuo la'guaih zoux da'eix leiz hnangv. Dongh naaiv deix ziangh hoc aqv, Tin-Hungh bun mbuo nyei nyaanh mbuoqc tong. Tin-Hungh bun mbuo nyei hmei mbuoqc tong. Tin-Hungh bun mbuo nyei lui-houx huv siepv. Tin-Hungh bun mbuo nyei cie haih waaic. Tin-Hungh bun mbuo siou nyei ga'naaiv mbuo siou maiv nangc jiex. Tin-Hungh bun mbuo zuangx nyei ga'naaiv yaac maiv haih ziangh biouv gitv. Se gorngv mbuo gorngv jienv mingh nor, mbuo maaih camv nyei mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, laaix mbuo guangc namx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc maiv ziux goux mbuo duqv nyei ga'naaiv. Mbuo ziouc buangh kouv nyei jauv camv jienv mingh. Mbuo zoux kouv nyei, mbuo yaac maiv duqv nyanc beuv. Mbuo zoux ndeic jangv nyei, zuangx camv nyei, mv baac mbuo siou daaih maiv duqv camv. Mbuo maaiz lui-houx jaaix nyei, mbuo yaac maiv duqv zuqv lauh. Mbuo maaiz cie jaaix nyei, mv baac maaih naaiv norm dorngx ninh ganh oix waaic, maaih wuov norm dorngx ganh oix waaic. Mbuo bietv duqv nyaanh camv nyei, mv baac mbuo nyei hmuangv doic zanc-zanc maaih naaiv nyungc baengc, maaih wuov nyungc baengc daaih hoic mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc mingh zorc baengc ziouc zaaux nzengc wuov deix nyaanh aqv. Wuov deix Yu^ndaa Mienh buangh nyei jauv se dongh naaiv nyungc jauv. Maaih deix yaac m'nziex mbuo ganh buangh nyei jauv yaac leih maiv go hnangv naaiv nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv tov mbuo zaah mbuo ganh nyei nza'hmien mangc, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien horpc nyei fai? Mv fai mbuo bungx namx Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh nyei, mbuo buangh naaiv nyungc jauv fai? Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh wuov deix Yu^ndaa Mienh, Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei douc waac mienh, Hakv^gai, daaih douc waac mbuox ninh mbuo, donv ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Wuov dauh saeng-ziouv ziouc jorm hnyouv jiez sin daaih. Wuov deix yietc zungv baeqc fingx nyei mienh, ninh mbuo nyei bieiv zeiv yietc zungv yaac jorm hnyouv daaih, ziouc daaux nqaang lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo ziouc duqv Tin-Hungh ceix en bun ninh mbuo camv jienv mingh hnangv loz wuov nor. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc mbuo yaac hnangv nor namx hnyouv leih Tin-Hungh go, mbuo ziouc haiz Tin-Hungh bun mbuo nyei fin-saeng zunh doz daaih donv mbuo, kuinx mbuo nor, mbuo maiv dungx laaic duqv gorngv maaih mienh gox mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei fin-saeng cingx daaih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih hemx mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei en aqv. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, Tin-Hungh donv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo nyei fin-saeng dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx mbuo se dongh naaiv. Mbuo ganh gaanv nyei oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, tengx mbuo aengx haih jorm hnyouv nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Mingh wuov douc aqv, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mingh wuov douc aqv, mbuo cingx daaih haih duqv njien-youh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo nor, mbuo siou maiv duqv camv ndongc haaix, mv baac mbuo duqv gaux nyanc nyei. Tin-Hungh ziux goux mbuo nor, mbuo nyei ndeic maiv jangv, mv baac mbuo siou daaih yaac duqv gaux nyanc duqv gaux hopv. Tin-Hungh ceix en bun mbuo nor, mbuo nyei lui-houx yaac maiv nangc huv maiv nangc waaic, mbuo maaiz cie daaih yaac maiv waaic. Mbuo niouv duqv lauh nyei, camv-hnyangx nyei cingx daaih jiez gorn waaic hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih zaah mbuo nyei nza'hmien buonc. Meih yaac zaah meih nyei buonc mangc gaax meih zoux horpc Tin-Hungh nyei fai. Se gorngv meih jorm hnyouv nyei, meih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien horpc nyei nor, za'gengh longx haic, laengz zingh haic Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv meih zaah meih nyei nza'hmien buonc, o, meih ziouc hiuv duqv gorngv, o, yie zaah liuz aqv. Yie za'gengh maaih dorngx dorngc Tin-Hungh. Yie za'gengh leih go Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv za'gengh hnyouv namx. Dongh maaih ziex nyungc yie zoux weic Tin-Hungh nyei jauv yie guangc namx mingh nor, meih ganh gaanv nyei oix zuqc nyiemc zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh ziouc aengx ceix fuqv bun meih. Meih ganh yaac oix jorm hnyouv. Tin-Hungh yaac oix tengx jienv meih jorm hnyouv aengx zoux horpc Tin-Hungh mingh wuov douc. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo yietc zungv haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Dongh hnyouv nyei horpc fim nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv wuov deix Yiutai Mienh yietc zungv ninh mbuo nyei jien yaac jorm hnyouv, ninh mbuo nyei bieiv yaac jorm hnyouv. Se gorngv mbuo yietc zungv jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo maiv zuqc zuov mienh heuc mbuo fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Mv baac mbuo haiz mbuo ganh nyei maengc jomc haic, maiv maaih haaix nyungc bun Tin-Hungh. Mbuo ziouc jiez gorn da'faanh mbuo haih zoux weic Tin-Hungh nyei gong, mbuo ziouc zoux jienv mingh aqv. Maaih deix mbuo maiv haih nyei gong, mv baac mienh lorz mbuo nor, mbuo ziouc oix hoqc zoux jienv mingh. Yaac tov dongh haih wuov deix njaaux jienv mbuo, dorh jienv mbuo zoux jienv mingh. Naaiv se dongh mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh longc mbuo zoux ninh nyei gong wuov aqv. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih yietc buonc hnangv naaiv fungx ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nor, za'gengh longx haic. Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun mbuo nyei jiu-baang hiaangx jienv mingh.